Ача ҫуртӗнче пурӑнакансене малашне хӑйне кирлӗ пек усӑ курма ултӑ ҫултан пуҫласах пособи пама пуҫлаҫҫӗ. Ҫак укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ кӑлтӑксене пӗтерме май парать. Ҫав вӑхӑтрах ачасене пӗчӗкренех кӗмӗлпе усӑ курма вӗрентет. Паян Чӑваш Енри ачасен ҫуртӗнче шкул ҫулӗнчи 72 ача пурӑнать. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче ачасемпе ҫыхӑннӑ ытти ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Ача ҫуртӗнче пурӑнакансем ҫулне кура тӗрлӗ пулӑшӑва тивӗҫеҫҫӗ. 6-7 ҫултисене уйӑхсерен ҫӗршер тенкӗ параҫҫӗ. 7-10 ҫултисем вара ик хут нумайрах илеҫҫӗ. 10-14-рисем енчӗке кашни уйӑхра 300 тенкӗпе хулӑнлатаҫҫӗ. 14 ҫултан пуҫласа 17 ҫул таранччен вара 400 тенкӗ тӗрев укҫине илме пулать. Ҫак пулӑшу вӑя кӗтӗр тесен уйӑхсерен 27 пин те 900 тенкӗ укҫа кирлӗ пулать. Ҫулталӑка вара 334 пин тенкӗ ытла хывса хӑвармалла. Ларура хускатнӑ тепӗр ыйту та ачасемпе ҫыхӑннӑ. Малашне ача садне ҫӳренӗшӗн ашшӗ-амӑш тӳлекен укҫаран пӗр пайне каялла тавӑрнӑ чухне сахалтарах хут хатӗрлемелле. Компенсаци илес тесен патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗнче е ача садӗнче заявлени ҫеҫ ҫырса хӑвармалла. Кунта ҫакна та палӑртмалла, сахал тупӑшлӑ ҫемьесем ҫеҫ ку пулӑшӑва илееҫҫӗ. Ларӑва хутшӑнакансем тепӗр йышӑну та турӗҫ. Малашне сывлӑх енчен хавшакрах килте вӗренекен ачасен суйлама май пур. Вӗсем кунне икӗ хутчен тӳлевсӗр апатланма е компенсаци укҫине илме пултараҫҫӗ. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа 386 ача усӑ курма пултарать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов.